Arabamızda değişik bir rulman sesi vardı. Şöyle şimdi sesi dinleteceğim arkadaşlar. Söktük devir daimı. Şöyle bakın. Orijinal devir daimı hala. Güzel. Fakat sessiz dinleyin. Şöyle bırakıyorum, sesini dinleteceğim size. Evet, parçamız. Zaten aracımızı çalıştırdığımızda böyle bir kayış sesi vardı, vıcık vıcık diye. Şimdi devir daimimi söktüm. Devir daimini değiştireceğim. Devir daimi rulmanı bozulmuş. Bu da kayışta herhangi bir ses yapabilir. Gerçi aracı çalıştırıp göreceğiz onu. Ama devir daimimiz, palleri sağlam. Fakat içindeki şeyi bozuk. Rulmanı bozuk olduğu için değiştiriyoruz. Yenisini aldık. Yenimiz de burada. Tabii bunu sökmüşken trigger setini de değiştiriyoruz. Arkadaşlar şöyle açıyorum. Yeni devir daimimiz. Şöyle. Evet. Bunun montajını yapacağız. Şöyle yerimiz de burada. Tabii bunu değiştirirken trigger setimizi de değiştiriyoruz. Ben trigger setimi de değiştireceğim. İsyankar Usta kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese teşekkür ediyorum. Aracı çalıştırdıktan sonra bakalım ses tekrardan aynı sesi yapacak mı? Yapıyorsa farklı bir sebebi olmalı. Ama bu devir daimimiz palleri sağlam fakat göbeğindeki rulmanı arızalı. Takipte kalın.